ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa ora nos ta bai ta atendiendo un programa sigur al caso loke nos ta biba e situacionnan cu nos ta bibando awe hoy por hoy na Aruba pero tambe nos ta bay pasa un tiki nos no tin un conocimiento profundo di loke ta tumando lugar na Corsou hermana isla Corsou as a matter of fact pero nos ta bay ta tratando e tema di loke ta di aanwijzing y e situacion economico en general den area di Caribe pa cual Corsou ta afecta i pa cual anos tambe bibando un situacion similar. Prome cu nos bay, sin embargo, mi kier invita bo pa nos bay na Hospital San Juan de Dios. Nos ta cu un proyecto pa nos por opera algun mucha i nos ta laga Dòkter Manuel Alvarado, neurocirujano, mes splica bo ariba e caso. Ban scuch'é. Hi friends, I'm Dr. Manuel Alvarado, neurosurgery of the San Juan de Dios Hospital in Caracas. At the moment, we have 30 children with different pathologies, severe problems, brain tumors, spine tumors, craniosynostosis, hydrocephalus, congenital pathologies of the spine, infections processes of shunts, and we need help so we can operate these 30 children in such great need. That's why we come to you to open your heart, to help us to do this surgery in 30 children. Please remember, the smile of a healthy child will be your reward. Thank you very much. Bon, nos ta spera ku en bèrdat e mensahe ta kla i ohalá e bo por wòrdu konmoví pa pa yuda e kriaturanan aki. Al fin al kabo ta trata di situashonnan ku unda ku bida ta ser komprometí den esaki. Pues nos por a tuma nota di e direkshon bankario, Bank of America, i tur e gastunan. Si bo ke haña mas informashon, sinti liber pa tuma kontakto. Mi ke kòrda bo tambe nos ta bai pa Swanson pa loke ta e magnesium citrat, citrate magnesium ta suplementá bo mes ku Swanson. Magnesium ta un mineral esenshal pa bo funshon selular di kurason komo tambe bo sistema nervioso. Tambe ta yuda den e proseso pa generá energia den bo kurpa. Magnesium citrate ta wòrdu usá pa fortalesé bo múskulonan i weso. Tambe ta mantené bo preshon di sanger i suku ariba un nivel aseptabel i ta duna bo e energia nesesario unda ku esaki ta nesesario pa bo sistema muskular. Magnesium citrate ta optenibel na Botica Santa Ana komo na Botica Aloe na Pos Chikito. Sinti liber. Tin hopi otro produktonan. Nos ta nos ta komprendé ku tin vários petishon pa prinsipalmente pa esnan 60 plus pa asina ki manera e propaganda ta bisa pa bo bin bèk manera un par di aña atras. Nos ta kuminsá mesora ku e tema. En bèrdat nos tur a tuma nota algun akontesimentu ku nos kier trata sigur ta parlamentaria Sue-Ann Ras. Lamentablemente un situashon pues a tuma lugar. Sin embargo, e tema no ta bai rond di su persona mes, pero si pa loke ta social media den e ora di trabou. Kon serio esaki ta? Kuantu kompanianan bèrdat a tuma e posishon unda ku no ta permití telefon selular den área di trabou? Si e ta ku nos ta bai trata esei, nos ke trata tambe loke ta e aanwijzing Kòrsou bou di un situashon di aanwijzing, den e kaso aki tur loke ta nan finansas i tur loke tin di haber ku ekonomia, nan a pèrdè pues e independensia pa disidí ariba esei. Pa mi ta un plaser di por introdusí mi dos invitadonan, Dòkter Jaime Falconi, konosí ariba social media, Facebook spesialmente pa tur su artíkulonan ku e ta presentá, i tambe Tim Tim Gomez ku tur siman ta ku nos i tambe ta un analista polítiko. Danki pa aseptá e invitashon. Mi ta laga pa boso skohe. Kua ta e tres temanan boso ke kuminsá kuné? Ban kuminsá ku Dòkter Falconi. Rafael, danki pa e invitashon. Laga mi kuminsá ku lo siguiente, Den un par di programa anterior, bo a hasi e pregunta na un invitado di bo kiko ta felisidat, kiko ta happiness i si nos ta happy. Bon, e ta un kontesta masha amplio mes pasobra ku e ta enserá awendia hopi faktor. Parse ku mas i mas felisidat a para bira algo materialista ku en bèrdat bo ta gosa di momentonan agradabel chikito, simpel por ta. I esei ta enserá tur e puntonan ku ta bin padilanti, pasobra si bo wak e instrukshon na Kòrsou, bo ta wak e efekto di social media, bo ta wak tambe kon polítika ta andando aktualmente na Aruba, parse ku nos a pèrdè e strea di nòrt. Anto nos, mi ta kemen nos komo pueblo, pero e ta enserá tambe henter mundu. Pasobra ku si bo lesa notisia, si bo sigui notisia mundial, kada momento dos, tres, dies, bin, binti, shen hende a muri. I i pa nos, nos ta gewoon lag'é pasa manera ku ta algu usual. Un ser humano a muri, anto e ora na e momento ei e indiferensia, Anto esei, segun ami, ta un di e faktornan hopi importante ku nos ta perdiendo Stray North. E diferensia anto entitlement. Nos parse kon ku nos tin mas derecho ku nos tin deber. Anto e indiferensia ku entitlement aki ta loke eigenlijk ta e base di hopi di e problemanan ku ta surgiendo den nos komunidat. Bo ta bo ta bisando, Jaime, ku nos nos derecho, nos a konsentrá mas ariba nos derechonan en bes di nos debernan. Bo ta sinti ku ta biniendo un kambio den e forma kon poblashon ta mira e dos kosnan aki? Nan no ta mir'el pasobra ku, i esei ta e problema, pasobra ku na e momento ku bo wòrdu konfrontá, m'a bai na un restaurant poko dia pasá, e restaurant ta bashí. Anto e doño di e restaurant ku ta un bon amigo di mi ta bisa mi, Hopi hende ta ku vakansi na Aruba no. Awor mi ta bisa hopi hende ta ku vakansi pero of e situashon finansiero ta malo, pero kua di nan e ta? Pasobra ku nos ta kehando konstantemente ku tin un problema sosial grandi riba nos isla. Nos ta bisa ku e ekonomia na Aruba no ta lora. Nos ta bisando tambe ku e tin hopi malesanan struktural ku ta oumentando konstantemente. I kiko nos ta hasiendo pa purba na remediá esei? Esei ta e pregunta ku ta tene mi bezig konstantemente. Kiko nos por hasi pa remediá esei? Anto, mi no ta wak, pa ta honesto, mi no ta wak ku tin un mehoransa, al kontrario, e ta bira pió. Entonces, kada bes e indiferensia, mi ta bolbe ripití e palabra, i entitlement ta buta ku en bes di nos purba di yega konhuntamente na un solushon, nos ta dividiendo nos mes mas i mas. Anto di e forma ei por ta kere ku nos lo gana, nos lo tin mas ganashi. Loke normalmente ta ta al kontrario pasobra bo ta wak tambe ku e instrukshon na Kòrsou, bo ta wak tambe na e posibel instrukshon ku Aruba lo haya, ku en bes di Aruba sera kabes anto bisa pasobra kiko kon nos ta bai solushoná e problemanan ku tin ku ta grandísimo, ta ta mas difishon tin. Dus un ta kulpando otro. Korekto. I bon, e tema di e situashon ekonómiko na Aruba sigur nos sa ku e propósito di e programa pa no pa nos no keha di dje, pero nos ta den e kaso aki nos ta nos ta tratando e komo pais ta tratando e situashon ta tratando pa sali for di dje. Pero den bo opinion Tim, kon bo ta mira e ta tumando lugar? Práktikamente dos aña pasa kaba, e kampaña polítiko ta start djis aki, pero unda bo ta sinti nos ta den nos situashon ekonómiko i kon nos ta tratando kuné? Ja. E kos ta bo tin ku wak e administrashon di e isla ta un kontinuidat. Ya. Ke men esunnan ku a bin nan a heredá esunnan di e administrashon anterior. Enton nan ta tin hopi reto, anto manera mi a bisa anteriormente den un otro programa, despues di deficit spending, si bo bai den e bukinan di finanzas publicos e ta bisa bo despues di deficit spending bo ta haña economic contraction ku un increase den belasting. Anto esei kiko nos ta eksperensiando. Esei ta standard. Esei ta standard. Si bo wak den e ultimo budget, nan ta ta budget neutral, esei tambe ta un bon indikador ku nan ta purbando. Ya. Pero hendenan no mester pèrdè speransa. Si bo no tin speransa, bo ta lòs. Ya. Ke mene hendenan no mester pull up the handbrakes i stòp di gasta plaka. Esei ta e parti mas importante. Sí. Paso mas, mas, mas e ta bai krimp. Siere di Lago a bini nos por kòrda kla kon nos mes a kontribuí pa por a sera ekonomia ainda mas. Sí, sí. Pa motibu di, pa, pa motibu di stòp di biba manera nos ta kustumá na biba. Korektamente. Mi por komprendé ku kisas bo tin ku hala mar un tiki aki aya, pero. Sí. Nos tin ku komprondé ku e florin ku nos ta gasta ta un inyekshon den ekonomia i ku finalmente ta pa benefisiá nos tur. Pero esei ta sosodiendo, Tim? Pasobra wak, ban wak, mi no tin tur e sifrasnan, obvio, pero mi ta kòrda ta tin un minister di Santo Domingo ta ta kinana un par di aña pasá. Anto el a deklará ku un gran parti di nan entrada komo pais ta bin dor di dominikanonan ku ta di eksterior. Korekto. E remesanan. Eksakto. Osea, anto, wak, bo tin na Aruba un un grupo di personanan ku ta bin di eksterior ku den gran mayoria ta purba sea di krea nan nan futuro den nan pais di origen, dus nan ta kumpra òf traha un kas òf whatever, òf nan mester yuda nan famianan ku ta di eksterior. Dus Cuanto di e placa ey ta bay afo? Pasobra hopi di nan, segun ta worde bisa, foral si nan ta traha den hotel, ta minimum loon. Dus e ta nifica e ora cu e e e parti cu lo bo bay inverti riba e isla ta limita. Sí. Sí. Wel, cu bo gastarbeiders, esey bo ta bay haña sigur. Anto e ta hopi laat pa draai back e klok. Anto esei ta algo ku nos tin ku siña biba kuné. Otro kos ku no ta hasié mas fásil ta ora bo bai biba den buitenland, bo AOV penshun ta wòrdu gehalveerd. Ke mes mas nan ta bai prepará pa ora nan bai nan pais bèk. No, pero e ora e ora e efekto wak bo tin bo tin efekto manera ku Trump a bin kuné America First el a e ta e ta e ta krea gewoon un un merkado Foral pa crea e mas entrada di e middenklasse cu a bay atras, pero na e mesun momento ta lubida cu bo ta minimalisando e posibilidadnan di e paisnan di tercer mundo pa nan por desaroya nan mes. Ke men mas di nan lo purba di yega Merca pasobra esey ta e futuro cu tin. Wak, anto e mesun cos a sucede na Aruba. Leo Maduro a skirbi den su editorial ku un par di dia pasá el a skirbi ku e papiando di e desempleo ku a baha, e tasa di desempleo ku a baha na Aruba, pero e ta haltu ainda i foral serka hóbennan, anto e sierto CEO di hotels ku ta bisa ku tin eskases di personal. Esei ta korekto. Awor e ta bisa wèl, wak, kon esei ta posibel? Pero el a trese un faktor padilanti ku mi ta hia hopi importante. El a bisa, asina ku ekonomia mehorá un tiki na Aruba, mas hende di afó ta bin. Anto, anto esei el a demostr'el ku e sifrasnan di senso di e último tempunan, unda bo ta ripará ku tin un oumento di personanan ku ta bin di eksterior pa bin establesé nan mes aki na nan. Dus, loke bo ta riparando ta ku bo ta kreando, dus na e momento i mi no sa kon grandi e grupo ta, pero bo ta kreando un ekonomia na unda ku mi no sa si e invershonnan lo keda tuma lugá aki na nan òf un gran parti lo bai i ta ta lógiko afó. Ah, pero e kos ta un feit ta ora bo papia ku doñonan di negoshi ku ta den retail business of den restaurant business of asta ku hendenan den hotel, bo ta wak ku nan ta buskando hende, anto nan tin ku buska masha duru mes pa haña hende, pasobra nan no ke traha weekend, nan no ke traha holidays, nan no ke traha despues di sinkor, pero tin desempleo, ke men nos tin un problema ku nos mesun hendenan. Luxe problemanan den Sí, tur hende ke bira ambtenaar, ya, maar het houdt op. Ya, ke men tur e inversionnan ku nos ta bai bai haña, spesialmente ban bira di bista di e hotel na Baby Beach, ken ta bai traha den? Ya, ke men òf nos mester konsientisá nos hendenan ku nan tin ku bai den privé sector i tambe e gobièrnunan mester haña hasié. ménos atraktivo pa bo traha den sektor públiko, pa bai hendenan bai traha den sektor privá. Sino pakiko nos ta invertí anto pakiko nos ta groei e ekonomia? Ya, paso si nos keda ku esei, nos ta haña e gastarbeiders, anto nos ta haña e foreign exchange ta bai flui af. Ya. P'esei mi ta bisando bo, wak, esei ta e problema ku mi ta ripará. Anto, wak, hopi biaha, manera Rafael a bisa, mi ta hopi aktivo riba Facebook, anto mi ta purba di keda mas objektief ku ta posibel, pero loke mi ta hasi ta analisá i i lesa tussen de regels door ki informashon ta drenta. Por ehemplo, di e hotel di Baby Beach. E ta supuestamente mester ta un hotel di sinku estrea, Never gonna happen. pero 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 den mesun momento nan ta bisa ku ami a komprondé di hendenan ku ku lo por sa ku pa kada kamber bo mester di 2.5 trahadó. Nan ke men ku ku nan ta bai ten 600 kamber anto nan ta kuminsá ku 330 òf 350 trahadó. Kon esei por ta Mi posibel? ta interumpí boso, nos ta bai pa nos promé break. I promé ku ora nos ta bèk, nos ta bai sigui tratando e tema di ekonomia, bèrdat, ekspanshon hotelero. I un aspekto hopi importante ku ta keda atras ta e ke tiki kresementu di ekonomia atrobe ta nota un influx di hende bek ariba nos merkado laboral. Nos ta bai ta tratando mas di esaki ora nos bek. Nos no bai leu. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba Ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerbe segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerbe por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisa bo ku bo ta bin bek manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida druk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, mi ta ofresé bo tres produktonan aki, te Ashawanda, B-complex i Saint John Church. Usa Swanson y lo bo ripara e diferencia cu otro. Tur auto ku wòrdu labá ta wòrdu seká ku microfiber towel marka Superior. Bo ta kohe doblé den kuater banda. E dos bandanan ku no tin ran, bo ta usa el pa seka bo auto kuné. Tanten bo ta seka, alabes bo auto ta wòrdu hepolish. Awendia, pa bo hasi bo glasnan òf spilnan mas efektivo, bo tin microfiber towels marka Superior. Bo microfiber towel di Superior ta e mihó òf e ideal pa seka bo Mac wielnan i alabes ta polish e tambe. Ta lag'é limpi limpi. Shine. Ay, by the way, telefon ta sushi. Ora bo ta hasi un yamado, pasa bo microfiber towels. Ta lag'é limpi limpi pa bo. Nos ta sigui pues ku e tema interesante ta wòrdu desaroyá den e programa pa loke ta e kondishon aki na Aruba i en bèrdat nos ta mirando pues manera ku a ser presentá e tiki kresementu e 1% positivo ei loke e ta generá ainda ta. mas influx di inmigracion. Pero nos ta mirando tambe den ultimo tempo e tendencia y principalmente den tur e signaturanan di gobierno unda cu salario minimo continuamente ta acaricia e idea cu mester aumenta e salario minimo. Nos tin di compara nos mes, nos si nos compara nos salario minimo cu region, nos ta mirando cu nos tin un salario minimo hopi halto. Y si nos ta kere cu pa dor di aumenta salario minimo nos ta bay contribui pa mehora e condicion di e bida di e persona, nos ta nos ta incorecto cu cu e postura ey. M'a trece den un programa anterior di cada shen florin cu e sector empresarial ta paga un trahador, 42 florin ta bin adicional na tur e otro gastonan cu ta bin acerca ariba salario. Entonces, ora nos mira con caro e berdad e ta pa bo opera y tin empleadonan, anto e ora nos tin cu para keto y pensa kico ta e postura cu anos como consumidornan tin. Y cu esaki mi kier trece por ehempel e-commerce. Nos ta asina lihe pa bestel nos productonan di Merca. Hopi facil, en berdad nos a comprende cu hopi cos nos no ta haya na Aruba, pero mester cuminsa traha e custumber di por lo menos wak e producto, wak Amazon y si bo mira cu e ta dos y mei mas, anto e prijs ta corecto. Paso hopi bia ora bo ripará loke ta kosta bo tresé dje afó e invoerrecht ku bo no a pensa riba esei, finalmente bo ta serka di loke bo paga p'e òf un tiki mas ku lo representá e inyekshon nesesario ku ekonomia mester. Pero atrobe e ta un e ta un realisashon ku mester bin kisas di parti di gobièrnu pa por den e kaso aki konsientisá e consumidornan na Aruba cu bo tin cu apoya e mercado local. Mi no sa con tem, con bo ta wak esaki. No sa cu e futuro ya caba ta riba un avenida merca mes. Problemanan grandi pa loke ta tiendanan, moms and pops, centro comercialnan cerando. Y esey no ta, nos no ta keda afo di efectonan. No, absolutamente no, nos no ta keda afo. Tambe otro part cos cu bo a lubida di menciona ta e garantia. Pasobra ora ora abo kumpra algo di Amazon Bo tin of garantia. wherever bo tin garantia. Si daña e daña, so e no a traha no a traha. Si bo kumpr'é serka un komersiante kinan bo tin garantia ainda. Ya e ta hopi difisil pero bo cost of doing business kinan na Aruba ta halto manera bo a bisa mes. I ya it's a Ya, esei ta si hende bai keda den e e-commerce tiki tiki nos comercionan kinan ta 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 caba y nos choices localmente lo bira minimo of hasta inexistente. No, Pero e ta bai caba lo. Boso di Butaia, tur e centro comercial ta bira beauty salons. Ya. Pasobra esei esei bo no por importa. Sí, Pasobra sí. esei bo ta riparado tur caminda. Sí, e service. Esei ta e service sector ta bai keda existi, ya, pero e commercial goods sector ta bai keda shrink. Y otro cos ta, ta e mi tin entendi cu riba vraag y aanbod bo tin hopi hende cu tin tienda den nan cas, nan ta trece cosnan di afo. Anto esei ta otro competencia desleal Total. cu tin, pero mi mi tin entendi cu Belastingdienst ta mek riba nan, nan ta tira wowo riba e vraag en aanbod. Ya, y esey ta otro otro sector cu ta come di e comercio formal. Ya. Eliminacion di check sigur, di eliminacion di e pago di check a contribui pa cuminsa controla e negoshi zwart. Hopi importante esey ta ora cu como empresa bo tin cu bay electronico pa bo controla esey. Y nos sa cu tin un tendencia awor aki cu e cambio di moneda, djis pa cambia un tiki di e tema, nos sa cu tin hopi chinesnan, pa nos bisa manera ke cos ta, sinta riba miles y miles di florin cu no sa con pa cambia. Miyones di florin. Miyones di florin. Cu nan tin cu worde cambia. Paso asina bo yega banco cu bo ke haci un storting, automaticamente bo tin cu yena un papel di mot di unda e placa a bin. Correcto. Anto nos ta mirando varios tendencianan riba nos economia local cu merece di atencion. Pero banda di esey tambe e continuo deseo di of e caricia pa subi e salario minimo. Esey, esey mes Rafael wak, mi lo sa, y, y wak, nos tres ta sita aki nan. Dus e pueblo ku ta wak e programa, mi m'a eksperensiá esei ora ku m'a trese punto aki padilanti den Facebook, e pueblo lo bai bisa abo komo komersiante Rafael ki bo ta papia, loke bo kier ta kon ganashi, i tem ku mi ta miyonario ke men nos kiko nos ta tribi di papia riba minimum loan pasobra ku e e e cost of doing business na Aruba ta karo, pero esei ta nifiká ku manera ku CBS ta saka tur luna e e gasto pa un famia bo misa di di kuater persona ta haltísimo ta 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 3000 i piko florin. Dus pero mi problema ku mi tin ta ku e ta evitá un diskushon rashonal pasobra e intenshon no ta pa bo perhudiká e persona ei ku ta traha duru pa su minimum loon. E e intenshon ta kon bo por yud'é mihó, anto bo por yud'é mihó si bo ekonomia drai. Pasobra si bo ekonomia no drai, anto e ora e problema ta bira grandi pa tur hende. Dus e aspekto ei, e diskushon ei, Rafael, mi no ta skucha. Loke mi ta wak ta simplemente e ta krea atrobe polarisashon, dos grupo ta bringa otro, pero on the meantime nos ta biba riba e isla aki, nos konosé hopi hende, anto ami no lo ta deseá di wak ku hende ku ta pasa miseria, no? Pero di otro banda e tin e dicho ku nos tini, no duna mi, no duna mi piská, siña mi kon pa piska. E intenshon ei ta loke mi ke wak, pasobra Mi ta bin bek atrobe riba e tasa di desempleo. Wak Kòrsou, el a subi di 13 punto tanto por shento pa 21 punto tanto por shento. I ainda ku e siere, posibel siere di refineria ta bira pió. Dus kon bo ta bai deal e ora kuné? Anto on the meantime bo ta bai bo ta bai buska bo refugio den turismo. Anto e ora bo tin pa e konkurí ku Aruba, Boneiru, Sint Maarten ku noem maar op. Dus bo ta konkuriendo ku eigenlijk e mesun hendenan ku ta ta bo ta bo ruman. Dus en bes di bo sera kabes anto bisa bon bo sa kiko ban wak kiko lo por ta un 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 gulden middenweg pa nos por benefisiá kada isla e no ta sosodé. Pasobra ku nos ta keda konstantemente den e polémika, anto anto manera ku ta wòrdu trasí padilanti, si e cost of doing business ta karu na Aruba, wèl di loke mi ta komprondé ta pa importá produktonan na Aruba ta karísimo, pasobra tin monopolio. Anto e ta mucho mas caro cu por ehemplo un Corsou of un otro isla. Ke men, na un cierto momento bo ta bisa y ora anto mi ta bin bek riba e discusion ki mishi nos como como supuestamente miyonario ta tribi di papia riba e tema di di salario minimo. Bueno, nos ta consumidornan tambe no. Exacto, entonces nos intencion ta con nos por mehora, en todo caso stabilisa e situacion, anto di un forma ku lo ta benefisioso i pa komersio i pa e konsumidor. Aba bisa un kos hopi importante awor ei, Jaime, ta e hecho ku e preis di karga pa Aruba praktikamente tin un overprijs riba dje. Esei ta debí ku tin un kartel, si nos yam'é asina, yam'é monopolio. Nos tin ku komprendé ku tur kònteiner ku ta yega Aruba, spesialmente di Merka, ta paga e retur. Dus ora ku bo ta biaha one way, anos ta paga ida i buelta pa e container. Dus container ta bai bashí, anos ta pag'é. Práktikamente e merkado mes no por karg'el. Pero e monopolio ta hasi ku, i mi tin di bisa ku ta vários signatura, Jaime, a purba pa pa mitigá pa loke ta e kosto di flete na Aruba sin tin e éksito nesesario pa por baha e preis. Esei ta unu. Di dos, nos ta wak ku gobièrnu mester bai hasi un ampliashon di un sesta básiko. Bo tin ku bai hasi un ampliashon di un sesta básiko i no solamente esei, kada bes nos ta bis'é den e programa aki ku mester buska un manera pa buska fuentenan di kuminda mas ekonómiko. Bo tin ku bai hasi kambionan di lei. Si nos ke kome bijvoorbeeld un steak ku mester ta sertifiká ku e normanan europeo, outomátikamente bo ta bai paga volle pond p'e. Pero kiko mester tuma lugá di aki padilanti? Esei ta presisamente e áreanan ku mester bai atendé. Sa kontento wak. Ami ta kere, mi ta bin for di un otro invalshoek awor. Ami ta kere en bes di e gobierno buska di bo trese mas i mas hotel, nos mester trese otro tipo di industria ku tin un miho salario, ya. Industria mas tékniko, mas spesialisá ku ta paga e trahadónan mihó. Asina bo no tin e problemanan di e diskushon di salario mínimo i kosto di bida etcetera etcetera etcetera. Ya, m'a papia ku esei ku vários mandatario pero niun a skucha nada. Pero por ehèmpel e aviation maintenance. Aviation maintenance ta un industria ku ta paga hopi bon salaris. Ya, mi ke men nos no ta bai tin tur e teknikonan di day one, pero bo por leid nan op pa nan traha den e sektor ei. Dus buska otro fuentenan Sí, ku sí. realmente ta kita bo for di Juist. salario minimo. Exactamente. Paso si nos keda ku e tunnel vision den hotel so, Ta mesun leu nos ta keda. Anto e mesun diskushon ei ta aña tras aña tras aña nos tin e mesun diskushon. Ya, en we komen niet verder. Ya ke men nos tin ku kambia e manera, think out of the box. Think out of the box. Pero ken ta direktor di aeropuerto? Fazio. Ken ta bai bira direktor di dje? Un otro merikano. Un holandes. Si. Unda e rubiano ken? Ja. Wak, e ta fácil pa bis'el, anto e ora mi ta purba di wak e e glas por ta mitá bashí. Mi ta kontento ku bo ta wak e mitá yen, pasobra e ora por ta asina nos por yena e glas mas hopi. Pero wak, hopi di e di e funshonnan i i i ku lo ta e rekerí sierto ekspertisio i i estudio, mi tin e impreshon ku mas i mas ta wòrdu tumá dor di personanan ku no a nase kinan òf ku no ta lokal. Bon, dus de tin e tendencia pa bisa cu nan ta nan no tin e suficiente experiencia, anto numero op. Pero si nan bay den exterior si nan ta logra. Nos tin e ehempel di señor Nicolas. Awor, kico ta pasando? Nos ta papiando di kennis economie. Awor, kennis economie kiko ta encera? Pasobra mi tin hende cu ta traha den den un famia, un yu di mi, cu ta traha den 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 IT di di un di e scolnan. Anto eigenlijk e IT di e scolnan tabata ta hopi limita. Anto na e momento cu bo bay haciele, bo te bo ta puntra bo mes bon e mucha sa obviamente precies con pa hunga ke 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 cu su iPhone of cu su su telefon, pero esey ta encera cu e sa con pa haci miho uso di e tecnologia ey cu ta wordo brinda? Mi ta duda. Sí, sí. Anto e ora, kico ta pasa e ora? Nos ta keda consumidor, nos no ta bay ta gewoon desaroyador. Anto como desaroyador lo bo por usa mas hende en berdad cu e experticio ey. Pero mayoria di e desaroyadornan atrobe ta Holandes Europeo. Dus nos ta keda draai constantemente den e mesun circulo. Bo tin e brain drain, pasobra hopi di nos hobennan local cu ta termina nan estudio, nan no tin trabou pa nan kinan. Anto nan tin un debe grandisimo di estudio, dus nan no ta bin bek. Sí, correcto. Dus, dus bo ta keda draai, bo sa, bo ta keda draai, mi, mi, mi no ta bisa bo ku en berdad nos mester buska un otro pilar economico, e ta necesario, pero e pregunta ta, e pregunta ta e ora, bon, si bo tin suficiente know-how, pasobra lanta un bureau di, di innovacion No ta bai duna bo niun garantia ku bo ta bai inová. Ja, Dus nos tin un, pa djis trese nos tin acerca un, loke bo ta bo ta exponiendo awor aki Jaime, mi ta comprende. Nos sa cu e nivel di construccion ta halto awor na Aruba, e dip incentivando salida di tereno y incentivando construccion cu tabata para pa hopi tempo, papiando di construccion di famianan, pues di casnan priva. Pero nos ta comprende cu tin un scarcedad grandi di specialized labor. Hopi hende cu ta tin cu tin e ofishi metslanan fini, carpinter, a bay practicamente a sali for di mercado. Entonces esey ta trece bo trobe pa loke ta e kennis economie. Bo ta mirando cu mi por bay over, mi por bay hasta mustra bo cu eliminacion di e scolnan tecnico tabata un eror. Pasobra di e skolnan tékniko djenanan bo por a saka hopi e kareranan kòrtiku ku esei ta djis e brùg pa por ehèmpel bai habri o tin apertura den loke ta aviashon. Ta hasié hopi mas fásil. Nos a kambia nos sistema di estudio i nos no por bisa ku ta pa mihó. Awor aki wak e ta lógiko komo mayor ku ke pa bo yu bo sa sigui estudionan mas avansá ku ta posibel. Pero bo ta lubidá gewoon ku e base di nos ekonomia. Ta depende manera bo dice un carpintero, un mesla, un plomero, un un whatever cu tin einan cu ta cu ta yuda bo basicamente bay haciele. Pero mesun cos cu trahamento na hotel. Mi tin e impresion, Rafael, cu nan ta worde considera bou di nos nivel. Anto cu ta esey ta e motibo cu bo no ta hacié. Antes nos ta considera e trabou di recoge desperdicio como un trabou eigenlijk di un nivel abou. Pero bo ta wak mas y mas hende awor aki ta haciende pasobra bo tin suficiente beneficio. Pero e ta simplemente e pensamento, anto mi ta bin bek riba e inicio, e palabra felicidad. Cu bo a trece padilanti, tremendo pregunta, Kiko ta felisidat? Ki bo ta konsiderá felisidat? E ta nifiká kon ku bo tin sinku selular, dies outo, biaha kada luna, bai afó ku fakansi? Òf e ta nifiká kon bo sa ban wak konhuntamente kon nos por regla nos asuntunan manera ku ami a lanta? Pasobra asina ta ta ántes. Si bo ker a traha bo kas ántes, Bo famianan, bo amigonan ta bin yuda bo, sikiera basha fundeshi lanta e prome parti, pero awor aki no ta existi mas. Claro. Segun e nivel di conformismo tabata hopi mas den pasado. Tur esnan na cas, bo sa ki ta bo programa Al Caso, nos ta bay sigui mas ariba e tema aki ora nos bek. No bay leu. Mira aki, bo a mira algo ku bo kier kompartí ku komunidat? Un notisia positivo òf un krítika konstruktivo? Manda nos bo video òf potrèt na notisia at telearuba punto aw òf whatsapp nos na 597 13 23. Tur material ta wòrdu gescreen promé ku nan wòrdu publiká i nan ta keda anónimo. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba careteranan di Merca. Tayernan cu ta bin di China, esunnan di mas calidad ta wordo certifica cu e China Chamber of Commerce, cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esey, nos tin informacion di e treadwear, e rapidez cu cual e tire ta bay gasta, y tambe e temperature ratings. Tur tire di GR ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas halto cu e tire por soporta ariba nos caretera. JR Auto Parts, situa na JR Auto Center na Santa Cruz cu un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B y asina un cantidad di nombernan prestigioso mundialmente. Cumpra cu confiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta cu garantia y ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra, kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Di manera bo a bisa na komienso di e programa, En berdad, mi ke invita bo tambe, by the way, pa pa bo subi tur e programanan aki ta subi YouTube despues di despues ku e wòrdu lansá aki na Telearuba e ta bai YouTube unda ku bo por wak e bèk òf asta si tin komentarionan ku bo ke kompartí ku otronan E ora bo por whatsapp e, email e link pa nan por wak e programa. Kon bo kon bo por haña e programa? Fácil, subi riba YouTube, skibi Al Caso pegá na otro, suskribí na nos plataforma i si bo pone e bèl outomátikamente bo ta bai wòrdu avisá ku e programa aki ta. den bo sea bo computer of bo celular. Y precisamente ta papiando di celular y papiando den e caso aki di social media, nos ta mishi cu e tema di e parlamentario Suen Ras. Lamentable e hecho aki, pasobra nos tin di bisa cu nos por a mira un persona yen di energia y tur su conocimento dirigi pa sirbi su pais, anto a comete un eror, pero e eror ey, manera e mes a bis'é, e ta cos normal. Ami e úniko eror ku personalmente mi ta wak den loke tabata e postura di e parlamentario ku e mester a own e falta. Sí, mi a kometé eror i pa A òf pa B, pero yes, e tabata un fout. Kla, pero esaki ta e punto. E hopi tata nos por a skucha vários komentario ku Aruba pèrdè kara dilanti di e hulandes. Laga mi bisa wak, nos no tin niun kara si ku e hulandes. Tin un tin un idea hopi kla di kiko nan ta pensa di anos aki na Aruba. Dus mi no ta wak ku a kara. I e otro parti ta ku tur esnan ku ta kritiká, e gran pregunta ta, kon abo ta atendé ku bo telefon den bo hora di trabou? Pasobra nos sa ku tin un problema grandi, un problema higantesko den e sektor empresarial pa loke ta telefon. Kòrda bo, e no ta un Nokia mas ku nan ta buska bo pa yama i e ta ring djaki te na e por di baño. No. Awor aki bo ta wak bo emailnan, bo ta wak bo whatsappnan, bo ta hasi bo kompranan ariba e e-trade. Asina ta ku e ta e ta henteramente parti di bo bida privá ta kanando ku bo. I kon nos ta andando ku esaki? Kon responsabel nos ta ku nos telefonnan den ora di trabou? Esei ta loke ta bini afó ku e eror aki ku e parlamentario hasi pasobra e ta enorm i ora di kondená kisas nan kier us'ele komo un zondebok pero atrobe ora bo tin ora bo ke mustra ku un dede bo tin tres ta mustra na bo i esei ta e pregunta ku mi kier pa bo hasi bo mes kon responsabel abo ta manehando ku social media den ora di trabou mi sa Ken ta sigui? Jaime? Wel, bo sa, e bon pregunta, pero no solamente e ta den ora di trabou, e ta tambe gewoon wordo inclui den enseñansa. Bo tin hasta scolnan cu awor aki ta evita, na Francia mi sa cu ta tin ele, cu nan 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 no kier pa e muchanan bin scol cu nan laptop of whatever. Bon, e colegio cu iPad supuestamente no a bay dje bon eno. P'esei nan ta bisa, bo sa, bo ta bisa ok bon, pero si bo no, si bo no usa bo iPad of bo iPhone, anto e ora tecnologicamente bo bo no ta bay avansa. Loke no ta berdad, pasobra, bon, y mi ta neurologo, mi sa gewoon kiko ta nifica den bo e desaroyo di bo cerebro, pasobra mesun cos cu bo curpa, bo cerebro, if you don't use it, you are going to lose it. Dus cierto aspectonan ta bin padilanti sumamente importante, pero loke pa trece padilanti no solamente tin di ber cu productividad, pero tambe cu e forma cu nos caracter ta bay wordo desaroya. Dus nos normalmente nos a papia di bo ta suppose di ta den un contacto social, bo ta empatico, bo ta sinti kiko e otro ta sinti, pero e social media y bo ta wak tur e jokenan, e cartoonsnan cu ta sosode, e social media ta buta gewoon cu nos ta birando mas isola, mas egoista y menos empatico. Dus si algo a pasa, algo a pasa tem si ta bani mi, mi no sa. Pasobra mi ta ta bezig ta wak mi mes un un aparato. Dus mi no ta konsentrando mas riba e mundu, mi ta konsentrando kiko ta pasando. Di otro banda, bo tin di tene kuenta ku bo tin hopi mayornan soltero, dus foral mama, ku ta trahando, por ehempel na hotel. Anto ki ta pasa i nan tin warda. Awor ken ta bai take care di nan yunan? Dus nan ta hopi biaha ta wòrdu usá komo un sorto di protekshon. Dus bo tin komunikashon konstante ku bo yu, anto e ora na e momento ei e por yuda bo. Pero, whatever e motibu ta, nos a bira opseshoná, i e palabra opseshoná ta nifiká ku e no ta akseptabel ku e selular ei. Pa no usa adikshon. Eksakto. E ta, e ta birando adikshon, tin asta hende ku ta wòrdu tratá pa adikshon di telefon, nan tin un nòmber spesial p'e. Awor kiko ta pasando? Bo tin un empresa, Anto mi sa scucha pasobra mi ta pensionado, mi sa scucha tin bia radio, programa di radio, anto nan tin cierto cosa, un hende ta bel, e ta bisa su nomber pasobra cu e ta na trabou. Ki mishi bo ta bel? Ta claro. Bo sa anto e ta e ta e ta. Escuchando radio. Exacto. Bo sa anto un cierto momento bo ta bisa bo ta bisa wak bo ta hungando cu bo pan. Pasobra si bo negoshi no bai bon, no progresá, anto yora na e momento ei bo ta bo ta perhudikando bo mesun pan. Si nos ta papia di e-commerce kon bo ta perdiendo foral den retail manera e tema bisa, pasobra den ambtenarij ta otro obviamente, pero e ta trese un un problema padilanti ta manera kon ku hende awor aki en berdad manera bo a bisa no tin no por biba sin dje mas. Dus si bo no tine bo ta sinti bo sunu. Anto anto y ora nos a bay un stap demasiado leu. Si. Ami ta lamenta di di por a wak parlamentario a pidi su retiro. Ta lamenta esey pasobra mi ta kere hopi ainda pa loke ta e sector di educacion por a wordo haña for di e parlamentario aki cu lamentablemente dicidi di no sigui. Nos ta spera pues y no di un banda mi por comprende e posicion si Jaime pasobra mi ta kere nos a biba mucho aña cu practicamente e gobiernonan no ta tuma accion. Ainda nos ta corda parlamentarionan burachi ta dal den acera, cantidad di cos cu cu pa no cuminsa bira specifico pero practicamente no ta tin un resolve ni tampoco ta tin un consecuencia pa e accion. Mi ta kere e signatura aki ta mirando cu mester bay herstel esaki. Ora cu nos wak Merca, Merca wak pa e cosnan mas minimo bo ta haña bo ta resign. Pero mi ta kere cu y nos ta spera pues cu segun e exigencianan crece y ora cu e mishi cerca di cas e postura t'ey tambe. Pa e bira en berdad ekilibrá i nos bisa berdad. Nos ta bai ta un sosiedat unda ku retaliashon pa bo akshonnan bo sa tene kuenta ku mi. Bo sa, bo sa, bo sa wak, mi konosé e mama i e tata di di e parlamentario. E ta hendenan hopi serio, hopi dediká i mi tin di bisa ku nan a kria dos yu ku ta profesional ku ta tremendo. Dus mi ta mi ta i i un sierto momento mas e loke a susedido sumamente lamentabel. Pa otro motibonan tambe pasobra ki mishi un persona pasobra e por ta ta algo personal tambe ku e parlamentario ta bezig kuné riba su laptop. Anto e ta un invashon di e privacy di e persona. Hopi hende ta lubida esei. Pero pero dor di ku e ta algu politiko i ta bin mas aspekto ta bin aserka, el a kohe un ful otro rumbo. Pero ami ta kere gewoon ku e parlamentario, mi ta desea lo mihor i mi ta di akuerdo ku bo ku e tabata profilá su mes komo un persona hopi dediká i hopi komprometí ku e pueblo i tambe ku enseñansa. I i loke m'a konseh'el ta via Facebook, esaki no ta nifiká fin di bo karera polítiko, al kontrario, b'a demostrá rektitut, integridat, anto loke mester sosodé awor aki ta ku bo por sigui, si bo ta si ta bo intenshon bo por sigui kuné, pasobra pasobra ku awor aki juist abo por ta un ehèmpel ku sierto funshonamentu i komportashon di politikonan i parlamentarionan no tin mag di wòrdu akseptá. Exacto. E p'esei. So mi nos ta komprendé ku finally e signatura aki mi ta kere bou guia di Evelyn Wever Croes i ku tur mi ta kere ku tur apoyo di nos en bèrdat si algo ta krom strete Pero nos ta berdad ta bai ta vigilante y tur wow ta bai ta ariba e actitud cu ora cu e yega cerca di cas mester hala stret tambe. Y esey ta loke nos ta spera pasobra en berdad tur signatura cu a keda den pasado Staats Aparte pa awo practicamente a acepta demasiado cos sea pa motibonan familiar sea pa motibonan di compañero, compañerismo i ku finalmente mi ta kere e ta trose loke ta e integridat di henter nos kultura pa loke nos ta aseptá awendia. Nos tin un minuut i mei, nos no sa kon nos ke sera. Tim? Wel, den e parti social media por bisa esei ta un wake up call pa tur hende. Hasta hendenan ora bo bai solisitá un trabou, ya e. e potential employer ta wak bo social media pa wak Mesora. ken bo ta. Ke men kuida bo mes paso esei por perhudiká bo. Bon, mi ta kere el a baha basta, no? Mi ta kere un par di aña Mi ta atras, spera. un par di aña atras Facebook tabata práktikamente kontené tur aktividat ku e hendenan tabata hasi. Mi ta kere e hendenan a kuminsá bira kouteloso ku esaki. I pa finalisá nos tin 45 sekonda, Doc. Basha danki pa e invitashon. Mi ta kere ku ku atrobe nos mester keda enfoká riba e aspektonan di di ku ta biba serka nos, pero un bo sa un konseho ta en bes di nos bai dividí, please ban uni pasobra e problemanan ta muchu mas grandi di loke nos ta kere, anto union lo por duna nos e oportunidat pa ta ku mente habrí, buska un solushon no solamente pa bo, pero pa eigenlijk e e hendenan ku ta habitá riba nos isla. Pasobra nos mester di otro. Korekto. Sin otro, bringamento ta problema so lo bai surgi. Televidentes, pues esaki ta otro bo programa Al Caso. Nos ta spera en berdad ku bo a partisipá huntu ku nos den loke ta e tema ku nos a trata. Nos kier a gradisí bo di por tabata ku nos e ora aki i nos ta invitá bo pa otro tema di Al Caso den otro oportunidat. Te otro biaha, ku Dios kier. Danki tambe na Tim i na Jaime. Thank you. Welcome to the Financial Review by Raw Studios. The stock markets remain at their lofty levels, very close to where they have had their more recent highs, both the S&P 500 and the Dow Jones Industrial Average. However, it has been quite volatile this past week as earnings season has started. Earnings season started on Monday with the release of earnings by Citibank. The fluctuations are coming due to expectations in earnings and revenue versus the actual numbers. So we see some days they are up and some days they are down. So as long as we remain in earnings seasons, which will last for the next few weeks, we shall see volatility in the markets. Also, the trade tensions between the United States and China are adding to that tensions or to the up push. So it remains to be seen from time to time when we get a Twitter from either the Secretary of the Treasury or the trade representative or from President Trump himself. So you should remain vigilant as the market remains kind of top heavy and volatile at the moment. The energy markets have been under pressure lately. Crude oil, West Texas Intermediate, is trading at approximately $55 per barrel. There is some upward pressure and some downward pressure. However, the downward pressure has overcome the upward pressures. The upward pressures remain to be the geopolitical tensions, especially between Iran and the United States. And you could see that in the Middle East, in particular the Strait of Hormuz, that it is becoming more and more tense. The Iranian Revolutionary Guard has boarded a tanker which they claim has illegal crude or crude oil derivatives from Iran. Also, besides the United Kingdom sending a warship last week, we see an announcement by the US that they are sending hundreds of troops into the Strait of Hormuz. In particular, they are expected to be in Qatar and Saudi Arabia. The downward pressure, which have overcome the upward pressures, remain to be the overhang of world economic slowdown. And most importantly, the inventory build. With the last report that came out by the IEA, we see that there has been inventory build beyond what was expected. If we had this situation, well, 15 years ago, crude oil would be trading at $100 plus per barrel. However, as the whole scenario is very different, especially since shale oil, we see that it is very different. Now we continue on to the cryptocurrency announced by Facebook, which is Libra. Libra has remained center stage, and recently Facebook was called into the US Senate to give testimony. Libra seems to be the one thing that has united the Republicans and Democrats. They had some harsh words and are quite worried about the launching of this cryptocurrency. They are working for their political contributors. So for all the PAC money that these senators and congressmen get, you see they are working hard to protect these banks. The banks know that once this cryptocurrency Libra is launched, that they will take a big hit to their earnings. So these senatorial and congressional members, they are taking Facebook to task. And even this week, the Treasury Secretary Mnuchin, he has chimed in and called it dangerous, used for money laundering, terrorism, etc. So we see that it will be a challenge for them to launch the Libra. Netflix was one that reported earnings. They reported earnings this week and they took a trashing on the stock market. Netflix was expected to add 5 million accounts. However, they only added 2.7 million subscribers. Also, in the United States, they were expected to add 300,000 accounts and they lost 100,000 accounts. So we see that the market of streaming is maturing and also the threat of new streaming companies coming online, most importantly Disney with their Disney Plus, is going to have a great impact on the streaming business. That is all for this edition of the Financial Review by Raw Studios.